siya. Tapos, go back to your seats, ha? After kissing Moira, go back to your seats. Dito ka na. Kiss. Okay. Say thank you. Say happy birthday. Oh, yung mga nag-kiss na, babalik na. Ayos na yan, eh? Okay, dali. Come on. Balik na. Kuha na. Okay. Sino pa? Oh, go back to your seats. Oh. Ayan. O, si Nicole. Kiss her, dali. Oh, wala si Moira, dali. Nahihiya pa siya. O, dali niya lang. Say happy birthday. Grabe, may siping balik. Shy. Ay, siya. Okay, say happy birthday. O, doon. You, Euro. O, dali. Shy sila. O, go back to your seats now. Balik na din. Para bibigyan kayo. Siya. Dito ka ulit po. Oh, kita rito. Diretso yan kanya. Ito din yung post pa. Post nila.